Good gyal a go out inna pandemic and a go risk har life wid rich, rich people who good deh eat pork chops every day and good gyal feed pan chicken back every day. It's so now, mi son a warn mi, yuh know, yuh see mi still a tek persuasion and a go out. Son, I understand yuh frustration, son. But dem seh I gotta do it for the country. I gotta do it for the country, son. I gotta do it. Don't forget to like, comment, subscribe, and share for more of Abby's Madness. What's up, guys? Unu good gyal deh, people. Unu good gyal deh. This morning, yuh know, guys, this morning, unu good gyal deh pan toilet, a kill di toilet. And then out of nowhere, my dirty sister get up, come, bust come inna my room, and a come talk bout if mi nah go vote, if mi nah go vote JLP. Mi seh, "Girl, mi done tell yuh seh mi not voting, mi not voting." And she a seh, "Yuh must do it for the country, yuh must do it for the country. Vote is important, vote is important." And mi a seh, "Girl, but mi belly a run. Matter of fact, mi not voting, mi not voting." And she a try persuade mi. She seh she a go buy mi this, she seh she a go buy mi that. She seh, she talk one bag a things, but guys, the way my belly a gwaan and so, mi seh, "Girl, I'm not going. I really not going." She seh, "Alright then," kiss her teeth and come out. So she call mi cousin dem, 'cause she a go down which part mi cousin dem live. Then, but mi seh mi cousin come up here, and two a dem in here create excitement. Unu nuh believe mi? Look pan a clip here. But when I corona coronavirus, when I wanna go catch corona. Come go vote. How about the coronavirus? No corona, mi nuh have not a corona. Abby, waan go vote? Mi nah vote nothing. Worse for that, shit down the place. Leave me alone, yeah? I do what? Shit down the place. Drink some salt water. Still nah come out. Gwaan. Mi like how unu fix up the place. I want. Labour right, yuh know. Seven a bloodclaat PNP. Your man a PNP, Abby. Yeah. That's why yuh nuh waan go. Don't vote. Cousin, we outside. We out. Anti-coldness badness. Straight. Yeah. Badness. Abby, put it. Yes, so I seh come two a dem a create excitement in here. And mi seh, "Alright, Abby," dem a seh, "Alright, vote is important." 'Cause mi cousin deh a tell mi bout vote important and this and that. But guys, mi a seh, whether PNP win or JLP win, mi still a go deh yah broke and hungry. Yuh know, 'cause that been the case how much years mi deh pan earth for. So mi a seh, "Alright then, mi like Bro God." And then my sister seh JLP. And mi cousin dem a seh, "Come," dem seh JLP too. And I seh, "Come." 'Cause mi like Bro God, 'cause mi like how him a try him best fi angle a likkle pandemic something yah. Yeah, him a try him best, him and him team a try him best. Even though dem own by the borders and so, so the numbers dem just fly so. But at the same time, guys, unu fi understand. Mi nuh have no knowledge about politics. So if mi deh yah a talk, and a foolishness mi a talk, mi a tell unu from now, so mi nuh know nothing. Mi nuh know nothing, mi dunce to politics. Yeah, guys, so, yeah. So mi feel like seh Bro God and dem team a try with the pandemic, and the reason why dem a open the borders dem, because we broke, like, we country nuh have no money. So therefore, the tourists dem really a bring in no money. As mi seh, if a fuckery mi a talk, unu know seh mi just dunce to politics and nuh know nothing weh a gwaan. Yeah, guys, so mi a try feel like, mi a try go inna politics, mi know. So, guys, as unu see, unu good gyal seh, "Alright then, alright, Abby good gyal. Mi a go try and vote." 'Cause, guys, mi never yet vote. Unu good gyal never yet vote. So mi seh, "Alright, alright. Mi a go try and vote inna this pandemic time." And a green, mi nuh have no proper green shirt, this a mi yard shirt. Yeah, this a mi yard shirt. 'Cause mi nuh believe inna dem, so mi nuh believe inna politics. So mi seh, "What mad?" People, my sister gone. We a worry worry. My cousin dem gone with my sister. We a worry worry too. Therefore, a mi haffi go pan road. Talk to people, a mi haffi go pan road. Suppose good gyal a walk and go pan road now, and one PNP people see her and seh, "Hey, gyal, come here, come here, come here, come here." Dem nuh kill, dem a go kill mi. No, so people, mi fling off the top here. Yeah. Unu think good gyal a fool, good gyal smarter than unu. So now that if mi a walk pan the road and the PNP, the people dem see mi, if the PNP people dem see mi, dem nah go trouble mi. Dem nah trouble mi, 'cause guess what? Orange, orange. But bloodclaat. Then suppose mi a walk now and JLP people dem go see mi and not even know seh mi a vote fi dem, but mi under this as disguise. Lord Jesus, dem nah go seh, "Hey, gyal, come here too." No, sir, people. Mi haffi go tear this off a mi toe. Bloodclaat. Dem nuh think mi safe inna black. Mi know fi a fact good gyal safe inna black. Good gyal nah tek no risk wid no colour. Good gyal nah tek no risk wid no colour. Mi seh mi coulda jump inna a colour and try and trick di crowd. But guess what? A mi woulda be di fool. Yeah, a mi woulda be di fool. Yeah, guys, so, oh no, Lord Jesus, come like seh mi waan change and put on a sweater, 'cause mi nah tek no check inna dis coronavirus. Good gyal nuh waan tek no check, guys. So, mi a go find, stay tuned. Yuh know, so mi a go on and talk bout mi a go vote fi JLP and so. Good gyal nuh know wah fi do. Good gyal never vote yet, as mi seh mi nuh know wah fi do. Until mi tek di paper weh mi see come inna mi mailbox. Put a X beside di bell. So if unu a JLP, mek sure seh unu vote. Mi nuh JLP inna PNP inna, guys. Bloodclaat, dem a persuade mi inna. And mi a seh, alright then, 'cause mi like Andrew, yuh know, so mi seh, mi like weh him a, as mi seh, mi like weh him a kinda hard, weh him a try. Yuh know, him a try wid di country. So mi seh, alright then, mi a vote fi him. Yes. Yeah, even though Andrew directly mi a vote for or somebody round yah so. People, mi nuh know about di politics or something yah go. Mi nuh understand, mi nuh understand. But when mi reach over there, maybe mi can understand. Mi nuh know, mi nuh know. Good gyal first time a do dis. Yeah, mi did learn it at school now, but yuh know, good gyal sometime, good gyal lef school long time. So good gyal a fi, good gyal nuh memba nothing weh a gwaan. Good gyal nuh memba nothing. So yes. Yeah, people, good gyal safer inna dis. Good gyal is safer in dis. Oh, God, what dem seh di roller? A di brassiere show. Yeah, people, good gyal safer inna dis. So, people, when yuh saw mi deh yah, I mek people dem persuade mi and tell mi seh fi vote, even though shit deh yah tek mi and everything. Down to mi likkle son. Mi son a seh, "Mommy, no, don't go, don't go." And mi haffi tell mi son, "Son, son, maybe I got to go. I got to do what is important, son." And then son is saying, "Mommy, don't go." Kuya, him all sad inna mi hand, 'cause mi son don't want mi to go. My son do not want me to go. And mi a seh, "Lord Jesus, Lord Jesus, son, I gotta do it. I gotta do it, son, I gotta do it." Him don't want mi to go. Yeah, guys, so, son, mi know, mi understand yuh frustration. And mi know seh either way, wi still a go dead fi hungry. Because wi deh yah kill wiself though. Wi a go through di coronavirus, yuh know. Wi a go through di coronavirus and risk wi life fi go vote fi people who a live good, good life. Eh, who fi life wi can't even touch near fi now, unless a drastic magic happen. Yuh son, mi son a want mi, yuh know, yuh see mi still a tek persuasion and a go. Son, I understand yuh frustration, son. But dem seh I gotta do it for the country. I gotta do it for the country, son. I gotta do it. So, you know. Mommy loves you, son. Mommy loves you. Mommy loves son. Mommy loves you. Yeah, guys. So mi son see him tie dem over deh so, but him nah ramp wid him tie dem, mi nuh want him. So guys, yuh know seh good gyal. Good gyal a go out inna pandemic and a go risk her life wid rich, rich people who good deh eat pork chops every day and good gyal feed pan chicken back every day. Yeah, mi a risk mi life, yuh nuh see mi is a go-go, real go-go. 'Cause either way, mi look pan it as, mi still a go always eat chicken back every day while dem a nyam pork chops. Yeah, but dem seh it's right for the country, so yuh know a good gyal haffi go gloves up and so. 'Cause good gyal nah tek no check, good gyal nuh waan touch nothing until her finger come out so. 'Cause mi hear seh one likkle, when yuh finger come out, it a go inna one dress or something. Because guys, mi nuh memba, mi nuh know. Mi learn it inna school, but mi nuh memba. So yeah, must everybody, yeah, more ink a go pan yuh hand. Yeah, so when time I reach, mi just a go tek off di gloves. But even sure if mi a go mek it through di gate, yuh know, 'cause all wah gwaan. Even though mi nah think bout PNP nor JLP, mi a think bout thief. 'Cause dem bad inna bloodclaat up here. Mi hate di thief dem. Yeah, a so dem go round and thief people. Worse than Jesus, di road scanty, di road scanty. Then a rob dem a come rob mi. Mi haffi go bring mi phone fi vlog. Then a rob dem a go rob mi, Jesus. Jesus protect mi. 'Cause yuh know no weapon form against mi can't prosper. Yuh know mi a child a God, Jesus. Yeah. So wi haffi gloves right up. A wah some dirty people. A wah some dirty coronavirus. Yeah. So guys, yeah. None a dem nuh know seh mi a plan fi come out, yuh know. Even though mi nuh sure if mi a go mek it through di gate. But nobody nuh know. Nobody nuh know. Dem think seh mi still inna bed and still inna bathroom and shit down di place. Yeah, watch out, one bad bwoy pass. Lord Jesus, Lord Jesus. Him go gone lay wait mi. Mi nah frame every bike man, yuh know, but mi nah tell a lot of people. See, di moment mi hear a vroom, it's like good gyal start get nervous. Good gyal fraid, 'cause mostly dem a do di robbing. Yeah. Anyways, guys, mi feel like seh, bumba, mi belly a bubble, yuh know. Good gyal belly a bubble. Bloodclaat. Bloodclaat. No, no, shit waan tek mi. Alright, mi feel like seh mi a go, mi a go, mi a go. a go shit and come back. So when yuh talk bout a pure dude, mi a do fi a man. Watch ya. Toilet. A serious, some mi a tell yuh, no one believe mi. Dude killing me. Shit is killing me. Mi can't do this. Why people, unu good gyal done shit? People, if unu new, bear in mind seh mi is a type of person, mi nuh know, something just wrong wid mi bottom and mi belly, mi just can't hold di dude sometime. So again, if unu new, subscribe and go and subscribe to my couple channel weh do pranks and challenge and all a dem somebody pon it. Yeah, Abby and Capo J. Mi run go on, mi and people man. Yeah, guys, so now mi really a go try and go through di door. Even though mi fraid and so, mi fraid and so, thief, everything, coronavirus, everything, but yuh know, dem seh after di country, so yuh know, let's go. After mi a seh mi a hurry up and go vote, yuh know, before dem come. And then she just spot mi pon di road, talk truth. Yeah, why yuh spot mi? So why yuh did really not come out fi vote? Because mi belly a kill mi, a shit mi a shit. Take out, take long, yuh know. Yuh done deh tell dem bout seh. Yeah, guys. Nah come out. Yeah, mi never want none a dem catch mi. Once dem catch mi, yuh know. So good gyal haffi go vote. Roger, dat a line. As you should, man. So people, outside hot. Mi a tell yuh, seh good gyal haffi hitch up under umbrella, talk truth. Yeah, 'cause mi sister can't come, yuh know, mi sister stuck outside. She stay outside, so she can't come. So good gyal haffi deh yah so by herself. So people, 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 good gyal just done vote and so. But she don't know by now, mi vote for, yuh know. Yeah. So she gone weh, weh go vote, as mi seh. Mi never did want she catch mi, mi never want none a dem catch mi. But she did tell mi seh if mi vote, mi a go get some shrimps. Yeah. See it yah? Good gyal vote. Oh, mi want mi shrimp, please and thanks. Yeah. Of course, we're going to Mega Mart. A Mega Mart we a go? Yeah, girl. Dem bar off all a di alcohol section pon election day, watch ya. All a di liquor section block off inna Mega Mart. A good thing dem a do. Yeah, guys. Sure yuh have yuh dog bloodclaat money fi buy him food. No, mi nuh have money. Put back di shrimp then, miss. Mi nuh have no money. Yuh have to put back di shrimp so Seven can eat. Seven fi go dead fi hungry today. Yuh know far mi go, mi go vote. Forget my shrimp. And Seven. Not at all, Seven, not at all. Wait. Not at all, Seven, not at all. People, mi just reach over, Seven, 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 Missy. People. Yes, unu good gyal vote and so. Nobody pon di road coulda tell mi weh mi vote for. So guys, mi seh mi a go wait, mi a go end di vlog when time all a di things dem count off and, yuh know, di results come in wid di winner. Yuh know, mi a go laugh off a Capo, cause Capo a PNP and so, yuh know, mi nuh know if him tell unu dat, but mi a go laugh off a him. Yeah, because him strongly believe seh PNP a go win, which mi did highly doubt like PNP a go win, but JLP a win. Yeah, unu a go see di winnings in three, two. And it's been consistent. That's Capo face, guys. You fool? Please, I will give us some good blessed blood.